Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu hari Minggu 26 hari bulan 11 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pemaju perumahan serta hartanah dipinta berat ke peminta enggau guna perintah ti deka ngemansang ke Sarawak nyadi siti menua ti ditetap ngembuan rampak menua ke meruan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tajak buat pemungkal pemansang projek ti berpelasar ke bangunan hijau, pengguna berguna ke pukuk ti besai tang buat timpuh ti panjai, pemaju dijamin dekat boleh penguntung. Ia madah caranya megak dekat merik penguntung agai Sarawak buat pemansang ekonomi hijau. Datuk Patinggi Abang Johari megak ngelalau sidak pemaju ngambil nitiah ke ekonomi, sosial ngau tadbir ESG buat tiap bengkah aktiviti ekonomi tidak pejalai ngambil industri pengawak berumah majak ngerembai. Enti nak nitiah ke ESG, nyak dekat mai penanggul ngagai projek tidak dekat de pejalai laban institusi perbankan ndak dekat nyukung peminta sidak. Ia maksud ke jaku tu bak pengerami makai lemai nintiang tahun ngau anugerah cemerlang gerempung pemaju perumahan ngau hartanah Sarawak Sheda di Kuching. Berebak enggau Premier megak merik terima kasih ngagai Sheda laban udah bergempung ngau perintah Sarawak serta mereti ke polisi-polisi perintah. Jadi tuai upis perintah ia dekat majak ngigak cara kena ngemansang ke industri pengawak berumah di Sarawak. Tu kai semina ngagai sidak ke meli hari menua tu, tang megak orang hari menua luar ti dekat meranak ke pukuk meli rumah di menua tu. Upis Menteri Kebun Bedandang Gau Komoditi sedia nyukung peminta Upis Kampung Sarawak ti dekat ngemansang ke pengawak bak palan pemansik nanam pun kayu bak Kampung Simpan Sabal di Simunjan. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke pemintanya patut dikenatai ngagai perintah besar ngambil dipasuk ngagai langgor pemansang Malaysia Lumpar ke-13. Ia kelalunya di Menteri Kebun Bedandang Gau Komoditi madah kagih belanja kena nyaga kampung hari penusah angus bak Kampung Simpan Sabal mega oleh lengkas diberi dipasuk bak agih belanja upis menteri tu. Datuk Seri Fadillah Yusof mansud ke Jakotok bak program trek komoditi industri perkayuan ladang hutan Sarawak ngau litua di Restoration Greening Sarawak Campaign bak Kampung Simpan Sabal di Simunjan. Dulu agi hari tu Direktur Upis Kampung Sarawak Datuk Hamdan Muhammad minta siti projek pemansang ti dikena ngangkat ke pengawak ngau skop model kebun bedandang Kampung Sabal. Langgurnya megak mungkur pengawak numbuh ngau ngemansang ke palan pemansik, numbuh ke palan pemansik nanam, ngangkat ke pemanah infrastruktur kena udah bisik ngau nguliah ke fasiliti ti diguna kena operasi buat palan alai nernak anak pun kayu. Sama de langgur nya nyendia ke bantu kena berjalai ke program komunikasi, pelajar ngau pemerti mensia mayuh, latih galeri ngau stesen penyaga penusah angus kampung. Menteri Pemansang Orang Dagang Ngau Koperasi Datuk Ewon Benedick minta perintah numbuh ke polisi baru ti numpung ngagai potensi pemansang ekonomi ngau orang dagang di Sarawak ngau Sabah. Ia madah ke pengawaknya berguna nyadi ke tungak kuing kena ngemujur ke pemansang ekonomi Sabah ngau Sarawak. Laban dua bengkah menua tu ngembuan mayuh macam pengeraja asal ngau aset ti ulih di kemansang. Ia madah ke Indonesia udah medak pemansang Borneo nyentuk ngemansang ke induk menua Nusantara di Kalimantan Timur. Ekonomi Sarawak megak udah jauh mansang ti berpelasar ke teknologi hijau ngau industri air ngau Sabah bisik potensi ti ulih di kemansang. Semuanya berguna ke polisi baru ti ngemerat ke pemansang Malaysia Timur, ianya Sabah ngau Sarawak, nyadi palan ekonomi baru menua Malaysia, baka palan-palan ekonomi di Malaysia. Ia madah ketinjau ngau polisi baru tu berguna serta setipak ngau semangat gempung Sabah ngau Sarawak bak Persekutuan Malaysia. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Raban Bangsa KPWKM dekat ngatur awam ngau Perintah Sarawak pasal numbuh ke makmal nyadi sitik komponen palan subfertility Sarawak. Menteri Datuk Seri Nancy Shukri madah ke bangunan alai ngagak palan subfertility Sarawak udah dituku ianya bak Petra Jaya Kuching lalu diatuk benung diadu manah kagi. Taja pia Datuk Seri Nancy madah ke palannya nadai bisi makmal servis perubat kesuburan. I have to speak to the kerajaan negeri dulu untuk mendapat persetujuan dan mungkin adalah kalau kerajaan negeri nak menyumbang because ini hanya untuk Sarawak, tapi kos lain kami akan tanggung. Datuk Seri Nancy mansut ke jaku tu udah ti bejadi ke pengerami November Bulan Ruang Bilik Bansa BKK Tikas Menua Sarawak di Kuching. Ia mega madah ke Palan Subfertility Malaysia dekat berengkah beroperasi bak tahun 2029 di Selangor ti digagak ngena 151 juta ringgit lalu dekat di Pejalai Upis Rakyat ngau Pemansang Ruang Bilik Bansa. Palan tu dekat nyediakan servis perubat kesuburan ngau pengelantang ruang bilik ti menyanagi nyengkau nyadi palan alai berjalai ke pansik berubat ngena teknologi kemaya hari tu ngau latih pengelandik di Malaysia. Dulu lagi hari tu Datuk Seri Nancy madah ke BKK tu sebagai hari manifestasi perintah ti dekat netap ke sistem sukung ruang bilik ti mantuk ngemansang ke menua ti lantang serta negap ke penglikun menua. Berjalai ke BKK megak mantuk negap ke pengelantang ruang bilik ti diukur nitiah ke indeks pengelantang ruang bilik IKK TBC nambah hari 7.55 bak tahun 2011 ngagai 7.93 bak tahun 2022. Raban nembiak dipinta belajar ngau berjalai ke tanggung pengawak ngada ke bangsa ti manahulah serta ngembuan budaya ti tinggi. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah tu berguna benar kena ngiri ngau numbuh ke raban nembiak ti ngembuan peransang ti tegap. Ia madah raban nembiak patut nemunya di bangsa ti ngembuan jati diri, sudah patut nyaga serta ngetan kadat ngau main asal laki ini sidak. Kelimpah harinya raban nembiak patut bersedia nguna semua inisiatif ngetan ke khazanah seni ngau budaya ngambil oleh dipedak serta diasai rebak dudi. Datuk Seri Karim kelalu nyadi Menteri Nembiak Lumbak Ngau Main serta pemansang ura dagang mansut ke jakut bak program Malam Anak Seni Mandang ke Teater Diary Seorang Ibu bak Dewan Bahasa Ngau Pustaka Kuching. Teaternya digagak jalur jeman serta diatur bergulai ngau Majlis Seni Sarawak, Anak Seni serta Dewan Bahasa Ngau Pustaka. Komiti Besar Pesta Nanas Ngau Buah-Buah Serikai 2023 naga hasil jual nambah nyentuk ke 3.5 juta ringgit maya ngatur pengerami ke tahun tu. Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab madah ke bak tahun 2022 pengerami tu mujur ngerikut ke hasil jual 3 juta ringgit. Ia madah ngatur pesta nanas ngau buah-buah serikai nyak siti hari pelasar ke cukup manah kena mata penatai orang ngagai bagi menua serikai. Tu megak peluang kena ngelaku ke serikainya di Palan Agro Dagang Temuai ti setipak ngau gelarianya di Bakul Pemakai Sarawak. Pengerami tu megak mantuk ngemansang ke industri bukai baka iko dagang temuai ngau dagang. Pada tahun ini sasaran mereka adalah 3.5 juta ringgit. 3.5 juta ringgit. Ini mungkin satu jumlah yang besar, tetapi sepanjang penganjurannya lebih seminggu, saya percaya dengan sambutan yang diberikan oleh masyarakat yang ada di sini, orang-orang yang datang daripada luar Sarikei juga, saya percaya sasaran sebanyak 3.5 juta ini akan dapat dicapai. Ia mansut ke Jakutuk Maya berjadi ke Pesta Nanas Ngau Buah-Buah Serikai 2023 di Serikai. Dulu pagi hari itu, Datuk Seri Huang ti ditanya pengarang berita Maya Pra berjadi Pesta Nanas Ngau Buah-Buah Serikai 2023. Madah ke orang ti mayuh datai nyak ngayan ke pemujur pengeram itu ti ulih ngangkat ke sosioekonomi rakyat bak menuanya. Ia madah ke pengeram itu nya dicara ke berguna benar ngagai raban ora bumai berkebun ngau ora dagang ngelaku ke barang sidak. Tu megak dekat mantuk ngemansang ke sektor bertanam betupik di Sarawak. Ia madah mayuh macam pengawak bukai diatur, nyerumbak pengeram itu terdiatur nyentuk ke 3 bulan 12 tu elak, bakal pengawak berjual panggau pemerindang ngau Serikai Kitchen. Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau kos penghidup KPDN bagi menua Serikai ngerikut hasil jual lebih RM400,000. Nakak bulan 11 tu hasil hari program berjual barang rahmah PJR. Kepala bagi Pampang KPDN Serikai Muhammad Zawawi madah hasilnya diulih hari ngatur 41 bengkah PJR bak 3 sitak parlimen ianya Serikai, Tanjung Manis ngau Julau. Iya madahka program bejual barang rahmah di Serikai diatur dua kali dalam sebulan enggau nitihka peminta rayat ngambi raban ke diselinting baka B40 ulih meli barang enggau rega murah ti ngelempungka agi tating belanja sida. PJR udah nerima sambut ke chukup manah ari rakyat di Serikai lalu berita pemadu baru pasal program tu tau dipeda ba Facebook enggau website KPDN Serikai. Iya mansutka jaku tu lebuh ditanya pengarang berita ba program bejual barang rahmah ba Palan Inovasi Serikai. Program nya dipenyadika Sapit Menteri Pengeraja Asal, Rampa Menua enggau Ubah Iklim Datuk Seri Huang Tiong Sii. Siku lelaki ke udah tuai umur ti diripotka lenyau maya berikan ba sungai enda jauh ari Rumah Sing Kerangan Maulu Medamit ditemu orang nadai lemai kemari. Pemesai APM Pelilih Limbang Leftenan Pertahanan Awam Mirwan Shah Masri madahka bangkai Jampi Ugai ke beumur 76 taun tu ditemu orang ba Sungai Kampung Ulu Tanah Merah urung pukul 1.50 minit ngalih hari. Bangkai lelaki tu udah dibai ngagai Sepital Limbang ngambi dipansik enggau silik agi. Kena hari Empat tu kemari, lelaki tu diripotka nurun berikan tang enda pulai ke rumah ngujungka sida sebilik ngaga riput polis. Berita nya tadi ngujungka berita Aiban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.